Und hier schon wieder Goblins. Ey, Moment mal. Goblin-Krieger. Haben denn die da? Ja, die haben nix. Da haben wir ein paar Kräuter. Silberkette. Und ein Fisch. Naja, mehr war nicht drin, nicht? So, dann geht's da wieder obi. Blauflieder, brauchen wir eigentlich auch nicht. Von dem Zeug schleppt man schon viel genug umeinander. Da geht's immer noch obi. Da hinten ist auch noch irgendwas. Ach so, das war mal eine Brücke. Ja, wie kommen wir denn dann da weiter? Oh, Moment, na. Jetzt, Moment, da muss ich mal schnell auf die Karten schauen. Ach so, da vorne war noch ein anderer Weg. Oder wie? Da schauen wir noch einmal hinter. Jetzt gehen wir erst einmal da weiter. Was ist denn das? Ein Ork? Ein Sumpfgolem, ach so. Ja, der macht eh keine Probleme, normal. Außer er trifft uns. So, das war der Sumpfgolem. Ja, ich bin mir nicht sicher, ob das das Haus ist, was wir suchen. Was haben wir denn da drin? Zombies? Ah ja, und zwar einige. So, also das waren die ersten drei. Da humpelt der nächste daher. Zwei Stück noch. Oder sind da hinten noch mehr? Da haben wir Gräber und drei Kisten. Was haben wir da? Rostige Axt, die brauchen wir natürlich nicht. Silberkelch, Bergkristall und Gletscherquarz. Violette Steintafel. Wunderbar, das ist gut. Also, es war das richtige Haus. Da haben wir Silberteller, einen Silberring, fünfmal gleich. Und Aquamarin. Und wir haben noch eine Steintafel gekriegt. Die können wir natürlich gleich benutzen. Zweihandkampf. Da sind wir auch schon Kämpfer. Durch die ganzen Steintafeln? Na ja. Benutzen dan mer's ja wirklich net wirklich. Also die Zweihandwaffen. Ja, wenn jetzt des schon des Haus is, was is dann der blaue Punkt auf der Karten? Des müssen mer uns nochmal genau anschauen. Denn da war ja noch a anderer, also a andere Brücke war noch da. Ich weiß net, ob mer über die irgendwie umkommen. Pass auf, die erste war da vorne. Oder wo is denn die jetzt? Also, des is die erste Brück, über die sin mer umgekommen. Da war aber noch a zweite. Links. Da müssen mer irgendwie links abbiegen. Da hinten. Sin mer da net gekommen? Na, da sin mer noch net gekommen, da is a Ork. Da is noch a zweiter. Jetzt hat er schlechte Laune. Hat er noch a bissel Gold dabei? Moment einmal, da is a Haus. Ob die freundlich sin? Her damit. Keine Ahnung, ob der nett war. Jetzt is er tot. Horn eines Schattenläufers. Bringt Kohle ei. So, da haben wir noch Bolzen und Pfeile und ein paar Goldstücke. Gut. Da is noch a Fell. Da hinten is noch so a Haus. Aber irgendwo hör ich irgendwelche Viecher. Moment einmal, was sin denn des für Dinger? Grassland Scavenger. Ja, sin denn die stärker? Am besten wir fragen einfach mal nach. Nö. Die sin net stärker. Da geht's obi. Da oben is auch irgendwas. Ja, wie kommen wir denn da wieder obi? Ach, da vorne. Oh, is des a Schattenläufer? Gut, des war schun Läufer. Des war eine Sumpfratte. So, pass auf. Do hinten is a Feuer. Halt emol, aua. Do oben, wie kenne mer denn do uffie? Ach, do schau her. Trollfell. Lederbeutel. Pfeile. Spruchrollen. Doppelaxt. Do waren scheinbar irgendwelche Jäger, die es jetzt allerdings nimmer gibt. Weg mit dem Viech. Do hinten geht's noch irgendwo obi, oder? Deswegen wer ich do mol net durchlaufe. Halt, do sin mer kemme. Pass auf, wir müssen in die andere Richtung. Und zwar geht's obi oder uffi? Es geht wieder uffi. Was is denn des? Ach so, a Goblin. Do geht's ach uffi. Gehn mer erst emol den Weg weiter. Ja, do bin ich mol gespannt, wo mer jetzt hinkommen. Zu dem blauen Ding kommen mer aber net. Doch, do sin mer ganz gut auf dem Weg. Hä? Wo is denn der daherkomme? Is do a Höhle? Na, do is ko Höhle. Naja, egal, wir rennen mol do weiter uffi. Und do rum pfeift der Wind. Ja, Moment emol. Jetzt sin mer ja. Jetzt sin mer do wieder. Des hab ich letztes Mol gar net gesehen, dass mer do obi rennen können. Ja, wo sin mer denn do noch jetzt? Jetzt sin mer do herum, wir müssen weiter obi. Um zu dem blauen Punkt zu kommen, weil bei dem blauen Punkt hätt ich ja die andere Steintafel vermutet. Wobei mer ja die violette ach wo ganz woanders gefunden haben. Jetzt pass auf, des schau ich nochmol auf die Karten. Wo kommen mer denn do jetzt wieder hin? Ach, die. Haben mer die ach noch? Scheiße, do haben mer en Troll. Haben mer denn noch Monster schrumpfen? Wahrscheinlich nimmer. Des is grad etwas bescheiden.